Hello everyone, आप सब कैसे हैं? I hope everything is well and good. So welcome back to my YouTube channel, SVL Vlog. Hello. Tini bahai hai zara kaham manfika. Fadi hingke sang tini serang lainai about Good Friday. Good Friday tamo. Abo mahai. Abo no sang tini kaham ki sirin lainai, silainai ti saiman lainai. Tangi hen male jeng kebang ma zara wo Good Friday hani kena layo. Teba Good Friday tamo. Abo mahai sang saiman ya. Baksa. So fadi hingke sang tini silayana ti saiman layana. What is Good Friday? Aboni bagino sang kaham ke hai kaba choi kaham kubuyo ya perishana bagai sang bebak no saiman na ninango. Abon bagino tini kabang borok anao question klaiman itongo. Dara Good Friday and people share klaide hinai. So aboni bagino tini borok ni bagibo plus tei ja saiman yako. Even ja saiman jakrok borok ni bagibo haino Good Friday tamo. Abono tei sang tini serang lainai. Simply sang saimano Good Friday abo Jishu je dino kroso kanta bozago adin inka Friday haike je dino bo kroso kanta bozago adin no Good Friday bo haino hani Good Friday hanjago. Piaba o jagao te kaisa twist ngitamo normally je pro borok thiyo apro sang good thinya. Yes, paritus. Kaham no. Kakle nong kaham tong na nai. Jefru borok thiyo afro sangkon dino good thinya aba bad news. Piaba Jishu je dino thiyo abo tangi good news na klai. Good Friday. Bad Friday ni man kamobla. Sabon bagani tini sang Jishu thimani salno tangi good hanjaka. Tangi bad hanjakliya. Tangi kaham hanjaka. Tangi hamya hanjakliya. Abono tunya sang tini serang lainai te serai lainai. Tangi hinmale o lockdown ni zorawo ang baithangbo kabang ko kaitoro kuplong ngi mankha te norok bahai no kuplong ngi tongwang be baksang saimano. Saboni bagino tini hingke sang tamu serang lainai hinmale Good Friday about Good Friday te sang tini serang lainai. Borok thimano hangke Yes, Obida. Thank you. Borok thipuru hangke bole bad hanjago bad news hanjago pet Jishu thimani dinole haike Jishu thimanole tangi good hanjangna klai khana. Awan suk jangnai koknu haidubana. Kema borok o wan suk na. Tomun wan suk yakon ke wan suk ina sirin nang tabuk. Jishu thimani salno tangi good hanjakana tangi bad hanjakliya. Aboni bagini elamago sajak tongo. Ang kaitor sungjana sik hamjaka ni sao. A hamjak mani bagini bobini songdari sajlano rohor kahani sao. So jepro bini sajlano rohor ka afro botam sapika je bono puito khlani asak nai rok borok komoriyaw mathang jaknai hini sao. Abon bagin tini seng o jaga kaham ke serang layana. Sengsar jefru chengjago afro no kaitor ni je musung mahai engliya. Borok rok no tamni bagi snamani jati borok ni bisingti kaitor ni mung kusuk lobjak thang. Aboni bagin puilani borok sabo honmale Adam seng kaham ke saimano. Te aboni yagulo ngangke bo bini logi hisabe ibno snamka. So Adam tai Eve oras seng kaham ke saimano
puila sabo phai male sala so ochla by kaitoni chukti tamo o sungsara naikolani barja sabni thani ya farja kamar chalani thaniwo o sungsare joto malmatani bumu pharnani bagi sabni thani barja ya farja kamar chalani thaniwo joto je dagi mong haikeba khlaidi ta khlaidi joto je kok tongmani haikeba je kaitor musung jakmani abo sabni thaniwo ya farja kamale chalani thaniwo so condition kaisa no tongo kaitor asa kobangma sangsar asa kotorma sangsaro adamni thani kaisa no condition do middle of the garden kaini bufang tongo tree of life and tree of knowledge je tree of life no chana hingke to thangplai tongnai pheba condition tamo tree of good and evil haikeba je sima phang bufang haikeba je simung ganang je bufangni bothainole nangta sadi just kaisa no ragdama khlaikya adamni thaniwo tangi hinmale abo kaitoni musungma abon bagai adam bahaino normally yes ni bogo shikha ama hake goshia ko jo to chukti paile mani ya golo kaitor je pro adam no naharka naimani belaino saisung susuk khairok susungi tongkha tangi hinmale punni bo bojro tongo musuk ni bo bojro tongo te kubon mal matarang ni jo to ni bojro tongo phiaba sabni kri hinmale only adam ni kri so kaitor belaino khairok susung jakmani bagino bo tam khlaika hanmale bo adam na haine hai muthru pika muthru oi bini barani bekreng ti khlaika bekreng baike ip no snam ka so sung kaham ke saimano punni khorang disturb khai jona norok no panthoro ba haino pun haike musuk khorokse masa yake masa disturb khai pe kokre abon bisono sung srang dai ne जों ताम नुखा के abono joto chukti sabai hanmale adam bai oboni bisingono kaitor tam khlaikya adamni partner hisabe ibno slamai rekha ib bohaino belaino naithok belaino breika ham adamni bojra ke slamai rejak mani so borokni je nukhong abono puila kaitor nukhong khaire mani on nukhong belaino naithok nongui tongmani pheba ajarawo जों kaham ke saimano ibni thaniwo chibuk phaikya chibukni thaniwo sabo tongmale fola hamya tongo a fola phai chibukni thani amhaken saphaikya even chibuk hai tamnai confuse kaitor je ain kanon romani ragdama khlaimani even chibuk bahaino asuk knowledge grei tamle secret abo sabo bai hanmale adam bai kaito ni simisi a chuktiwo tongo aboni bagino je chukti ni kokrok haikaba je kaitor je adam samani kokrok abo secret no abo asuk lokuni thani phang phang ke sijagya sabo saiman male ip kise mise saimano tangai male bo asuk sisugya so botam saiman kachani bo phangni bothai ta sadi abonle ip saimano aboni bagino je fru chibuk wai sungjaka kaitor ama hai mungsasuk dagi man ta tong de norokno tasadi hinmani bu phang ga fru ip tam saka yes ama hai kaisa bu phang tongo akasani bu phangni bothain ta sadi even saimi ip confuse pan na kasani bu phangni bothai bo jang ni jongka tree of life na tree of good and evil so chai pai man ya gulo tamung kha hamale even adam ni thani bo tlangi chari kha jefro chaka borok ni lasimung no saiman kha lasimung saiman man bagi borok huijak na ni chang laikha jefro kaitor phaikya afro adam hosu huijak siwo so adam no kaitor tamni ring phaikya adam where are you nang bo jaga afro adam tam saka ang huijagi tongo tangai hini singpurong ga ke ang ta sadi mana samung nang chaka yes tangai hini singpuru ke nangrimani berei kaitor adam no tamni bagai logi songremani jate chubalai tonglai thing hamjaklai nukung khalai mosangai tongtong phiaba jefru mistake khlaikya am mistake no kaitor jefru adam ni thani singpaikya adam tam saka nangrimani berei ni darti se tini ang omahai problem klayo ni saw phiaba
kaitor musung jak mani ke o answer na ya bo sai tongpur kaitor kaham kun saimano ip chai tongpur bo kaham kun saimano tangi mana khlailia hanmale kaitor sini jotoni thani freedom rojak kaitor na hamjak pasi kabang sini thani bo freedom sero nang tini to musitra khlaimani kaitor phunogi dereba tam sai khlai to khana phunugya bonugui to haipan bonor mana khlaia tang hanmale freedom rojak nang kahamo do ya prisanai na hamya do ya prisanai abuni ni bepar abuni ni wish tangi hanmale kaham hamya ya prisanani already kaitor nono ya fareka bobo kaham bobo hamya nono phunogireka simani ya gulo soro nang hamya ya prisa unka abuni ni se sayable so kaitor nono magnang freedom roi tongmani grace roi tongmani abuni misuse khlai tong nang abuni ni se mistake so adam je pro chaya khlai kya kengma jorawo te kaisa ang tam no khanai jo jaga kengma borok bwrui no dos ralayo bwrui se o sangsaro sumjok tu phayo nei phiaba ang o ja kaham ke study khaina obon nogo chalani se chaya tangi chalani chai han male bwrui no bo kaham ko khunchugui manya phiaba kabang kok sabni chaya han male chalani chaya na ang nogo bomo haike han male chalani daitto tamo samung tamo bini logi songno bini je hik no tam khlaiyani tui dulei logi ke tonnani kabang ma nukung khajak chala rongno ang nugo after marriage kaijak mani yagulo nijini bihik no belai trust khlaikibu over trust tam ungkha a trust ni bagai je buri hinjak na rok bahai no bai thang to bo chaya khlainani khlaya bono kabang ma borok femlok phayo a femlok mani bagai kabang ma chayo ya prisajak tingo tang hemna buri rok ni bakhang kha sensitive bo dakti no hamjaga bi mano bo dakti no khabo bai mano bo dakti no joli bo mano tangles belai sensitive so abkha kaham no misuse khlaipayo kabang ma a fola hamya haikaba tomung sitra wo koboljak tongnai rok azorabo sem nongkha if bufuru achibuk phai if no femlogui man phaika hanmale jefru if saisung tangi bo saisung ungkha abtabuk adam tongkle sengui nei man kamu if tongke bo sengui nei man kamu bat krikya adam bo saino je adam je chalano kaito tam saka monni ni logisong norok thamsa ke tonglai di phia banai nei man tam nokha if saisung se berai tongo even if bo saimano bo sabai tongnani nang bo chalabai tongnang bini bo saibai tongnang haipan bo tangai a chibuk bai nangma sike bo kok sai tongnya nang khana abuni bagai ni sini bororok ni life ho bahaino obahaino tabu kabang mistake nukjagai tongo especially kaijak rok kaijak bai kaijak khari thanglai mani haikaba kabang ma ama hai case nugo burichik borase haipan se tamnai khari ro thanglai pu battumang life ho amai ro khanau tangi tini om hai nukjagi tongkana anmale je bosai bai bihik ni je halok rojak mani kaitor bai a halok no borok maintain khaina ronglia a halok no maintain khlaina ringani bagai hakaba a halok soi halok bojagya ni bagai tamungi tonglai khani tini om hai sitra kabang ma mangpli sini mokol buskang nukjagi tongo abuni bagai nani khapang takute buhuk song jeng belai khe kaitoni hamjak mani borok a hamjak mani bagai kaitor songno freedom ro mane abuya je sing sini bai thangni musung tuising ya prisanani especially ang je kaijak chala hamjak nai je kaijak buri hamjak nai rok ang obun saran ma songo kaitor je fruit chala bai buri no nokong khari ro abo thamsa ke tonglainya bagi se abo kaglai tonglainya ni bagi ya especially tini income source ni bagai haikaba profession no naina ni bagai hai profession no maintain khaina ni bagai tamung lai henmal borok tini bsai tomon o state o hunke bihikte kaisa state o bihi bsai o kamio hunke bihikte kaisa kamio bsai ni posting gondasora bihik ni posting agartala oba hake je kaijak mani yagulo sudo bihik bsai hanjak nai rok haksal ngi ma tongo phiaba nang kaham ke saiman di oboni ni bagi right ya yes nang rai income khai tongnai but ni nukhung je busuk jora destroying ngi tong nang amna saiman di phiaba tabo jaga chakri ta khlai di bhoni manliya tabu boma haiken nang abona setup khlai de nang khlai se di tang mala kai to ni jo soi musung jak mani ke tamo busai bai bihik thamsa ke tongthong bahai ke tonglai bang saiman ya abon nang manage khlai di
nini daito tang nang kaijaka aboni bagi nakute bungsong jeng belai ke saiman thai tei sing belai ke sitai halok mane abo haine erengya abono sarapsani bagi bo nang sanamna ta thangdi haike bo nang abo chengra thangni bo a halok no sabanya ta thangdi halok kaijak mungni halok bufa busani halok buma busani halok bihik busani halok omage kobang ma halok tongo takok buku be halok je a halok rok no haino klai sakata sabaidi if azorawo saisung khebo a chibuk bai nangma sike kok sai tongyo tamungkha aboni bodla ta manka male mistake go boya prisaka hamyau boya prisaka bo hamyau ya prisamani yagulo bo jaga thangai bo sogoi ka hanmale bosani thani bo sogoi ka bosai bo tam khlai ka hanmale bihikni logi logi a chayao ya prisaka aboni bagina ni khabang ta hote bukuk song kengma jorawo bosai ni bagai bihik ni bagai bosai oma ke mistake khlai layo so aboni bagina a mistake rokno kaham ke tui dulai tackle khlainai sabamlo specially chalani thani wono angma sawo tamla you are the head of the family nung family ni head you have to know everything adam jefur bo a bthaino chai to bo kaham ke saimano tamni bagai tam ke saiman bo a je bthai abo bosok jora bini bagai hamyang no bo kaham ke saimon tangla kai tor bo already bono sajak adam nang ta sadi chakhe theinai hini sau theimani yagulo bo theinai so aboni yagulo aboni saiman mani yagulo sudu se botamong kan male bihik nia hamjak mungni bagai bihik no kok naraknani bagai haika bihik ra phaimani a hamjak mungno bo ihi hindia bo chakha chamani yagulo tamka mistake engkha so ojarawo tamu sakha tamu nangkha abaso kotor ko ya but tam saya khlai ka abaso kotor ko ya anga saya rong nasuk sanani thangya acha rong sana tang hin male borok ba do chaya khai khipka basa ba chaya khlai ne mano tabu sing kai tonu basa hedobna tabu as basa hisabe chaya khlai jagi mano but chaya engkha heke chaya engi thangka chaya ni pore tamu solution nakar sanani जों जेफोर नर्मेली चाय खलायो नाकार दि नि नाकार सानलाय जों सेटअप उंगो हायका बतामनाय आ चायनि याकनि जों योग लायो फियाबा जेफोर आदम चाय खलायका तांगे माले काइतर बाय सब कनेक्शन माले आदम से आदम बाय की इफ काइतर आदम आदमनि परे इफ सो डाइरेक्ट काइतर साबनो जों पाइका आदमनो जों काताम नै आदम वेयर आर यू नों बरो आदम ताम साकां हुइजागै दं Tanggay bo tam reason saka nangre mani burinya bagai bo chaya to khlaikan even kai to no so bo blame khlai tongko tam blame khlaikan nangre mani bagai se so abuni bagai no ani khapang ta hote bukuk song jefur phana jeng chaya khlaio a chaya ni yakni yoknani lama kaisano o kai tora nakar sidi Adam ni thani wo nakar mongkok thai kai sapan khanalia Adam tam saka because of you Lord because of you nini dartai si nangremani berin dartai si tini angom hai bipodok layo o je chaya o je kok khnaya engmani a kok khnaya engmase tini nini ani thani sik jora sok paikha jarai a chaikeno mani hambrena ni srungo jarai achai kheno kobangma tamnai tatal samarokno srungo tanghen male abo adam ni hoite phaimani a thei abo tau phane siri thani himgrogui tongo a himgrogan bage a chaya koplong phiaba nang saimandi o je chaya rok o je sitra rok o hamya rok abo ashike koplong kha o sangsaro tabuk lama kaisano sabo honmale Jesu Kristo bahai ke hanmale adam ni chayano susana ni bagai afro kaitor tam khlaika mera ratharka haikaba aroni yabrenya ratharka ratharai tam khlaika hanmale chumri rekha tangi mala adam borok lajina siu puilangka to borok ri phano kaitoni a glory ni bagai a asike borok thani usung sawi tongo borok je ri kanjagya abo kuno saimanya kaitoni sungsa asga kuplong ni bagai je jora borok kok khnayangka afrono asung sasa kemai thangka kemai thangmani bagai borok blai
belai rok bai ke borok ni deha no kholobna nailekha normally nung kholobai nei ni deha no satongo basai nei di belai hoi thangbai ne nini a lasimo haina hai nugjak phinai phiaba adam saksana siu nugu hni bo abini sima bai tam khlaikam belai bai ke cover khlaina naikha bin deha no phiaba cover englia kholobjak liya borok bahai no nijini sima bai ke nijini sayano phobna naileo phiaba nini simung bai nini je gyan bai ke nang nini sayano phoboi manya nini khomota kriya bo nang kaham ke saimandi abno bai kai to tam khlaikya bukur khukka afrono puila rathar jago rathar mong boroni phayamale kai to arunchu phayo aboni bagai no ani khapang tagote bokusang no abno le kaham ke saimandi rathari tam khlaikya borongni blai no khukka khugui tam khlaikya kaham ke bukur bai ke cover khlai rekha tei borong le lasimung katika kai trasaka hamja borong na azora bonus nangmani phikung phatirei phiaba amai khlailia sasti ren nangmani phiaba amai khlailia kai tor hamja gi tongmani bagai bini busano bo hamja bani bagai adam na hamja bani bagai ibno hamja bani bagai tamu khlaike hanmale bo bukur bai se kholobo risubo a bukur tamu khlaike borong lasimung kati rekha phiaba borok puila tamu bai borong lasimung katiri tonlaiman hanmale borok ni je gyan a je belai bai kese borok kholowi tonlai mani phiaba borok ni gyan sufficient englia ni bagai no borok ni lasimung katiliya phiaba kaitor tamu khlaikya ratharei buthei saklaye mane thei ongkhona nango pun ratharka punni buthei phaibele mera ratharka mera buthei phaibele so a mera ratharka buthei tiklaikya bukur khukka sumri rekha lasimung kati rekha sumsok bo haino kaitor borok ni thani tam khlaikya je tongmani abono nakari rekha azorao phiaba pun ratharei mera ratharei tok ratharei ongkhorei je sumsok nakar sanlaimani abo limited srapsani bagai tangi himalay sini dehero borok ni thisi tongo punni thiya phiaba aboni bagino tini raji kabangma jagao sing rathalai marok nugo borok abo salai abo omahai dharmoni omahai religion ni se phayo omahai kese abo puji jago oroni se phayo arani se phayo ni borok salai phiaba je rathar mung honmani a rathar mung abo kaitor se start khlairo sabni jorao adam ni jorao tangai adam ni sumsok ni bagai tangai adam chaya khlaimani bagai phiaba adam chaya khlaikya phiaba kaitor borokno tamu khlaikya solution rekha mera rathanani bagai so kama jorao a rathar mung bosor kaisa rathar ma baingya teni bosoro rathar nango teni bosoro rathar nango teni bisio rathar nango ama ki continuously rathari thara nango abo salbusuk tei solution ai borok abai perfect nya borok ni sumsok abai sujok sugya borok ni aje pun rathama mera rathamani bai borok ni sumsok kutul sugya hai ka ba kagi thang sugya so sakak sugnani bagai lama sabuno rohor ka hamale beslano se rohor sibo Jesu Kristo kaituni songdari sajla Jesu Kristo sangsara phaikya bo অসংসার ফাই রাথার জাক ফাইকে নিনি বাগৈ তাঙ্গি হিনমালে বরক থাংনা বাগৈ বরক নি থৈনো নাঙ্গো আবনি বাগৈ নি বরক নি অসংসার ফাইকা তেই মেরানি বুথিরক তা রাথার জাক সিতং মেরা রাথার মাবাই বরক নি সুমসো কাগিয়া মেরা রাথার মাই বরক পারফেক্ট নিয়া মেরা রাথার মাই বরক আহামেনি yogi মাইয়া আহামেনি yakni permanently yoknani bagai ahameeni yakni molbrumni bagai yoknani bagai ahameeni yakni yok sugui tongnani bagai kaham khemang tongnani bagai sumsok rikhe tongnani bagai no nini bagai ane bagai subra Jesu Kristo o sangsara phai thui payo abuni bagino bo thimani din no bad friday hanjakliya good friday se hanjaksiu tangi hanmale bo thima bai nini ani sini jotoni sumsok permanent ni bagai hui rohor jaka susai rajaka sakagi rajaka hallelujah abuni bagai se o friday no good friday hanjago bad friday hanjagya tangi hinmale normally borok theke sing belai na dukho nanglayo phiaba Jesu thimanile nang to satong thokdi tangi hinmale nini sumsok sakagi rajaka nini sumsok nakar jaka nini sumsok nini aroni hui rajaka sabuni jare Jesu rathar jakmani jare sabuni jare Jesu kosto jakmani jare sabuni jare Jesu khukti musu jakmani jare sabuni jare Jesu bujakmani jare bahan sakak jakmani jare nini ani sini jotoni sumsok tamon kha male nakare rajaka abo srapsani bagiya tini ni bagi simubuya mol brum ni bagi se nakare rajak siwo
aboni bagino ani khapang ta huti bohuk song good friday mani abo kangma borok ke mok layo haika ba sinta nangjak layo haika ba khaka moi kap layo pheba kap nani jora yabo tong thogi bagrom bar sanani jora se tang himle nini jishu nini bagi thikya bini thik sarmani bai bo thimani bai nini sumsok ani sumsok chini jotoni sumsok nakar jakha je sumsok sabni bisingtei phaimani adomni bisingtei normally ang tabuk 2020 kathang tongi tongo ang asai mani je iarao asayo azorao apruni simani sumsok phaya ani sumsok abo boroni phain male o adomni aroni se phayo so je sumsok ni tini sangsarao pirjagoi tongmani chaya nei abo chini ko lenden kri aro chini tangi lenden kri hinmale chini tangi lenden kri hinmale a sumsok khlaine abo ang buya nang buya adom se chini puilani babu haikaba chini puilani borok a borok chaya khlaimani ok khnayang mani a chaya sumsok se abo chini thanio sokpayo so abo chung chaya khlaimani ya a phona chaya khlaimani bagi se bo chaya khlaimani bagi se sungsani borok sumsok ongo so aboni bagi no adam kaitoni kok khnayani bagi tini sungsar gana aboni bagani jisu o sangsar phaikya bo kok khnamani jare bo obedient nangmani bagai sing chini jotoni sumsok o sangsar ganangi kitingi tongmani a sumsok rok nakari rejakha so aboni bagani sumsok bai nini bo lenden kri ani bo lenden kri lenden saboni adam ni se adam chaya khaiman bagai se tini borok sumsok ngo aboni bagani chini lenden kri ni bagani kaitor sona hamjaka hamjakmani bagani bobini songdan rohorka so tabuk sumsok kakmani bahaino chini samung kahamni bagi buya abo jisu kok khnamani jarise jepro sumsok habo aprobo chini kun lenden kre jepro sumsok chini oroni ongkhori thangka aprobo chuni kun lenden kre sumsok adamni bisingti hapka sumsok kaitoni songdari sajla jisuni bisingti nakar jakha o nakar jakmani sal o sumsok soi rejakmani sal o sumsok hoi rejakmani sal no good friday hanjago abongka jisu thimani sal so jisu thimani salo sini tamong hamale sini sumsok sini disease sini hamya sini kebang bemar abo bebak no rujui nakha bokro sakao aboni bagino good friday hanjago friday no bad friday hanjakliya bo thimani sal no ani khapang tahote bohuk song aboni bagino nung ang tini tongthok di tangi tongthok di han kebang ma jorao ma sa hanmale tangi tongthok nang lai male jeng tangi tongthok thai hanmale jisu kristo chini bagui thikya bo thimani baisini hamya saya sitra bebak no tamongkha nori rohorjaka gurikha borok nijini sumsok tamhni sanani yogi thangmani ongkhori thangmani haikaba kemawi thangmani hoi rejakmano saimanya ni bagini takphana boro guilty feel klai tong laikyo ro kaisa example ning kesok laikha romdi jesapan kaisa case ngkha a case ni je majra manjana tongmani abo agino judge tam khlaigya hoi ri reka ninroni kri khlai reka dismiss khlai reka phiaba nang saimanya ko as haimenya ne bagi nang tamang nai bukha pozang jagi tongnai hiligi tongnai of ani kaisa case tongo takon paya khunoi yangla already pairi reka judge jepro nang saimano nang tongthoklak da obviously tongthoknai tangi hinmala nini sumsok nini je saya tongmani je case tongmani abo nakare rejakha saimenya purong ke nang bukha hiligi tongnai jepro saimano nang bagrom barsai tongthoknai ngani sangsari normally case jepro mukup khlair jago haikaba nakare jago nang asuk tongthok hungke nini sumsok nini puilani borong ni simi nin rok kusungui tongmani a sumsok jisu thima bai nin roni krikha hini nang tabuk saiman ma bai nang busuk tongthokna nang ani khapang ta khote bukso nang bagrom barsai si musasidi tangai hinmale nini sumsok nakar jakha bufuro 2020 bisi slai sekang so aboni bagina ni khapang ta hote bukuk song jeng busuk jora kepal kaham jeng busuk jora tamhni sanani kaitoni a hamjak mungotong abotini nang saiman sidi tekaisa tabuk salai jisu tange ma thika sala ni question mark laine min kun chaya sekri hinke yes bin kun chaya kri tangol nini bagai se bot thinyani bagai phayo aboni bagin seng ajorao saimano Pilat sengo jaga Matthew chapter 27 ni 24 nogo
24 sung tam noka I tam saka so he sent for a bowl of water and washed his hands before the crowd ni so azorawo judge khlai mannai haikam azorawo mazrari mannai borok bini mungke pilat tam khlai ke loko buskango bini yakno suka loko buskango oma hake bini yakno sui phunoka bo sui tam saka I am innocent of this man's blood. The responsibility is yours. O je thei mung norok je bthana musung jak mani jisuna tangle jisuna bthana musung na bini borok se abani bagi elam baga sawo ang ani borok ni bagi phaimani se ani borok ana yasakliya same tabu sungsara mo haini gi tongo nini bagi se phayo jisu kristo haipono bukumga borok tabu tamo jisuna thut nang nung yara hodda jisu ni borok tam khlailai reject khlailai o jarabo same no borok ni bagi theinya thangi tongo haika bor kono saya sakre bini haipan su bin borok ai crucified him bono bothadi crossoti sai ne amon bangin pilar naikha am jogi nai mani jisuni thane mungsa chaya nukliya mungsa haima nukliya mungsa sitra nukliya so amoni bagine boloko buskang yak suka o borok ni je thei ongkhorane je pur buthar puro afro ani kono mazra kre ora ani kono lenden kre ani kono chaya kre hini boloko buskang yak suka yaksui ama hakeno afro aran borotam saka we will take responsibility for this death we and our children ni so o je theimoni bisingtei je mazra klanya tongmani sini sakao te sini busaroni sakao klaitheng hini gosi laika sabo jews tangmala jisu je bongso asayo a bongso ge jews bongso piaba chungke tamo gentiles ro piaba tini jisu ni yasakmani bagai gentiles ro jews ro ni slai tebo sekangi matongo tangi hinmale jews rok tabuk phanse jisu phaikya nei borok saimen yakro tangal borok already buthari khiu ka jisu no aboni baginan khapang takte buk song jeng tini tabuk o jorawo seng kaham saiman sidi te sai simita saiman sidi tongthogi bagrom bar sidi te nang saiman sidi ni thaniwo chaya kerikha te achaya Hallelujah. Dara musuno khair gada ro. Yogi thana kya do kise khair gadi. Sini musuk yogo ka hina hai. Hallelujah. Ama musuk khair gada de musuk yogi thanga. Hallelujah. Tini wahai musuk disturb klayo ka phan khai tong ha belai musuk khonta phuisa bo yogi thamka so abuni bagino seng kam ke saiman thai sini sumsok na kan zakha sini sumsok sini thani ukrekha tangi hmale jisu kristo asumsok rokno rujuina kha bo rujuina mani bagino sini thani ukrekha seng tabuk soi sumsok krei te soi blameless seng tang hmale seng kai tuni borok jisu ni borok aboni baginani khapang takote bukuk song khasrangdi te khatong thokdi tangi henmale good friday nini bagi sabu good friday su tangi hemla jisu thimani bad friday se ni pharjak kanangmani phiaba jisu thimani bad friday ni pharjak liya good friday ni se pharjak siu tangi hemla abo bo thimani bai nini kaham ongkha nini sumsong na karjakha nang srai ongkha aboni bagi se good friday jisu thima bai keboni hamyang liya jo tuni se kahamung siu aboni bagi se good friday so aboni bagi no all good friday abo nini bagi se ani bagi se tangi himale kai tor sona aseka hamjaka a hamjak mani bagi bosoi sungno bini tamu khlai kya hanmale busa se khlai na siu saya shitra hamya bai sing kubului tongmani a hameni yakni phyogi sungno tu phaikya sumsokni poja sigi bangka abon sung tamba susinai sunani kuno sini lama krikha but jisu bin thui baike chini jotni saya hamya shitra rokno tam khlaikha hanmale painakha bo pai abono morke hau tunrikha tabuk chini thanio abuk krikha sung tabuk tamo hanmale blameless se sumsok krise we are tamo holy in Christ sini phani bagi buyabo
haikaba sini samung kahamni bagi buya haikaba sung poralekha gonang wngmani bagi buya haikaba kok sana kreng aboni bagi buya phiaba Jisu kok khanamani bagi se जों tini blameless tei holy tei kathar so nang saksana tau kathar hani gosi manka kaham hani gosi manka righteous hani gosi manka aboni phanbaya but Jisu ni bagi sinang gosi di in Christ I am holy hani nang gosi sidi in Christ I am blameless hani gosi sidi in Christ I am good hani gosi sidi nang tang male because of Christ only you are in freedom now so aboni bagi nang khapang takote bukuk song sing Simon sidi how much special you are. You have to know, my dear brothers and sisters. So aboni bagino, sing belanya special, sing belanya morok, sing belanya kaham, tangi abusini porelekha, haikabasini mungsasa kaham ni bagiya, but Jisu samung kaham klaikya, Jisu kok khanaka, aboni bagi se sing tamohan male kaham. Ang Good Friday na tuy haina haitu isa topic nai norong taniyo paipinai. Tangi hin male oboteb kubamo srangjanai tongo just ang narongno short kese sawi tongo deeply tebo srangjanai tongo but tini obono saimandi sini sumsok sini thaniu krikha sabo tlangkha Jisu rojuinakha rojui bo borot tlangkha morke hawa tlangkha saltam nangkha a sumsok rongno morke hawa tlangnani aboni bagino saltamni pore bohaino hai basa phika kethangai basa botau boro kaitoni yagare yago but singno chubana bagi ke sabno rohorka phola kathana rohorka spirit of Christ ni sao Kristo ni je phola cinta bisingo tongo tamni bagai to help us to guide us singno chubanai ana chubanai singno tuidunai singno guide khainai bebagono lead khainai sabo honmale spirit of Christ Kristo ni phola se singno tab chubawi tongo singno tuidurui tongo saboni bagino depends in him pholano nang depends khaidi nini bagai bo ready elam bag om hakino sawo tau bahaka pholana ang manai sila ni norok question khlai mano pholana bahaka manai himale norok Revelation 3 ni 21 norok pori naidi I'm knocking your door ni sawo haikaba nin duglam na ang togui tongo nang tomo no khanaw hongke ba phio giredi phio kangka tamongnai bo nangmai baksa tongnai nangmai baksa sanai ni sawo samni kok sai tongabo pholani kok sai tongo so my dear brothers and sisters nini bekhani duglam tapon kholobjak ko kaitoni bagai hingke ta kholop sidi phiogiri sidi nang jepru phiogiren nin bekhani duglam kaiton nini bisungo tongnai kaiton nangmai baksa chanai kaiton nangmai baksa tongnai nini bebak jora bondona help khlainai phiaba jesek jora sini duglam kholobjak jesek jora sini bekhani duglam muthubjak ani babu thainya tongko ani ama hai tabo tongko hani ama thainya tongko ama thaiman yaglo phasinta hani nasin tongnai borong kang butwa hano tangi butwa han male Kristo nini bagi se fayo jepro nang thayana apro nang nini amana logit langmanya nini babuno logit langmanya fiaba Kristo ni bisingdi tam tongole motangjak mung tongo so Kristo ni bisingdi motangjak mung tongo ba nang simile bahke selfie sing thangnani bagai nini buma bufano ke nang mothana musingya doba so tangi thaitung hani nasingi tongba thiasini slai sikang kothoma ka hamla nini bumani thani nini babun thani sangi saidi ngai man bondono joli jaknai kubui kokno borok khajago tei joli jagra thang phiaba thainani slai sikang jebo kaitoni kok khanaka ak khnamani se bono mothangnai ak khnamani se bini thani wo slai jak mung tufainai ak khnamani se bini thani wo changes sokpainai so aboni bagino ani babu thike tang ani dara komarga tang bongso taise paigara tang abon pore Jisuni yasaga thainani slai sikang no ama haya tabuk no jora o jora wono nang Jisuni yasaknani so aboni bagino nini bekhani duglam nang phiogiredi Jisuni ni bisunga hamla musung jago te nini bokuk bai nang gosidi Jisu nangani subrai nangani bagi thikya nang soi kathang kaitoni busang poito khlaiwa te ang no yasago nini bisingtinya ang mothang jagoi mano nini bisingtinya bebak ani langmo kahamungi mano nang gosidi te kahamungnai te bebak to mosangai phainai nini ama nini babuno nang je karna musungu thaiting hni nang tongoi tongo nini ama nini babuno nang buthanani thaiting hni tana singsidi bini thani bo okothoma kaham nang thangai saidi nang simi thangkile bahayangnani nini ama nini babu nini jati masak jotono buthangjak ni nango bahai ke nangle kahamo tongoi nini ama babuno nanga honni kondolo a tekto nang klaijak khandokna musungnai ba so amni bangeno phari sing kahamo yapri salaine sing asake kaham ya presalaina asake kaham goseng ya presalain jati hamya hamani sindo tai bipring sapana keplai tang pasiteng tang mela kaham abo borot tong mulai Kristo simisu tongo sabuni bagino tini Good Friday tei norok
srengi man khana angkha khlaio good friday abo tam bagi good friday hanjak male jishu samung kaham khlaike nini bagai thaikya nini bagai bujaka nini bagai khakti musujaka nini bagai lasirjaka a khakti musujak mane a lasirjak mane jarino tini nung ang asuk kaham ke tongi mano a khairok pani jorao a khairok mawa bini a hamjak mongo so abuni bagai no friday good friday tangi good friday because of Christo chini bagai samung kaham khlai mani bagai so khata mokdi haikeba dukhota nangjakdi tanghin male nini bagai tongthok mungsimese nini bagai khaksa mungsimise abo boro tong Christo tongo so bini thanion phadi sing sandalai tonglayana asungno jotana hambai आँख मेरा छोटा दिल मेरा मोटा न मांगा कभी ज्यादा नोट ईस्ट का ये बंदा फ्रेश मेरा फंडा जैसे स्टाइल मेरा ठंडा न देता हूँ मैं धोखा